Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Цхинвалы администрацийы байгом Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдон номарынӕн стенд. 145 азы рацыд зындгонд ирон рухстауӕг, ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хъоцыты Бидзина Падойы фырты райгуырдӕй. Спорты галуан Олимпы кӕронмӕ бахӕццӕ ерыстӕ Золотая рыбка-йы ӕртыккаг этап. Ахуырад ӕмӕ культурӕйы къабӕзты куыстуӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл дзырд цыд хицауады рабадты. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд социалон фӕдыздӕхӕны фарстыты дӕр, уӕлдайдӕр та Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕнын, фӕсивӕды куысты бынӕттӕ сифтонг кӕнын, куысты закъонад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл дӕр. Дзырд цыд нывӕзтмӕ гӕсгӕ диспансеризаци ауадзынӕн мадзӕлтты комплекс бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл дӕр. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хицауады сӕрдар бакодта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ. Цхинвалы администрацийы байгом Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдон номарынӕн стенд. Уый байгом кӕныны церемонийы хайад райстой фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой ӕдзард хъайтарты рухс нӕмттӕ. Хуссар-Ирыстойнаг хӕстонтӕй Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы Украинӕйы чи фӕмард, уыдон номыл Цхинвалы администрацийы бӕстыхайы сисыл бакодтой стенд. Мадзалмӕ фӕхуыдтой хӕстонты бинонты ӕмӕ ӕввахс адӕмы, ӕхсӕнады минӕвӕртты. Байгом ӕй кодтой республикӕйы ветеранты советы сӕрдар Хуыбылты Руслан. Бузныг ныхӕстӕ зӕгъын сӕ ныййарджытӕн, кӕцытӕ дын схъомыл кодтой ахӕм хъӕбатыр лӕппутӕ. Уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Бӕргӕ, уӕд уӕ куы фӕхуыдтаиккам, мӕнӕ сӕ цины хъуыддӕгтӕм кӕнӕ исты, фӕлӕ нӕ ӕндӕр гӕнӕн, алкӕмӕн дӕр баддзӕн сӕ хъысмӕт ӕндӕрхуызон фӕембӕлдзӕн. Хатыр мӕ фӕнды ракурын, афтӕ мӕм кӕсы, цыма мӕнӕ ацы хъуыддаг иугӕр хистӕрты аххос у, мӕнӕ мӕ кары чи ис, уыдон аххос. Хатыр мӕ фӕнды ракурын сӕ ӕмкъӕйттӕй, кӕцытӕ баззадысты идӕдзӕй, абон сӕ хӕдзӕртты. Хатыр мӕ фӕнды ракурын сӕ хъӕбултӕй, кӕцытӕ радтой сидзӕры ном мӕ. Мемориалон стендыл ис 43 хӕстоны хуызисты. Официалонӕй йӕ амард бӕлвырдгонд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕй. Хуызистыты бын та фыст ис, кӕд райгуырдысты ӕмӕ кӕд фӕмардысты, уыцы дататӕ. Стенд байгом кӕныны рӕстӕджы ранымадтой ӕдзард хӕстонты нӕмттӕ ӕмӕ сын иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой сӕ рухс нӕмттӕ. Трагическая судьба выпала на долю этих матерей. Крылатый снег над русскими полями от лютой смерти, от врагов спаси. За всех сынков кладет поклоны мама, крылатый ангел воинов Руси. Низкий вам поклон, дорогие мамы. Ӕдзард хӕстонты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта ветеранты горӕты советы уӕнг Бестауты Аза. Бахъаты Андрейы идӕдз Джиоты Алинӕ ӕххуыс кодта стендӕн информаци ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддаджы. Аза бузныджы ныхӕстӕ загъта, информаци ӕрӕмбырд кӕнынӕн сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн иууылдӕр, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддагыл ӕрлӕууын сӕ зӕрды нӕй. Подвергая себя серьезной опасности, ребята, это спасение других. Это значит мужество. А делать это, зная, что за тобой стоит смерть, это героизм. Ваши ребята, ребята, вы проявили во время боев на Украине, мужественно боролись, отвагу проявили. Вы герои. Память о них останется навсегда в нашей жизни. Стенд байгом кӕныны мадзал раныхас кодтой горӕты ветеранты советы уӕнг Джиоты Руслан ӕмӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты хиуӕттӕ. Нӕ хъайтартӕн нӕ сӕркъулдарӕн бынмӕ мах сӕрибардзинады тыххӕй сӕ цонгыл сӕ сӕрд кӕй радтой, уый тыххӕй. Стыр бузныг уын иууылдӕр. Кӕддӕриддӕр ацы уӕззау мадзалыл бафыдӕбон кодта, кӕддӕриддӕр хъуыдыджы уыди гыццылдӕр, иуылдӕр ын стыр бузныг. Нӕ зындзинады фарсмӕ нӕ кӕй лӕвдыстут, уый тыххӕй уый ссарӕн дӕр бирӕ. Базынон хӕрдатӕ. Гуырдзыйы бирӕгътӕ ма базылдыстӕм. Уыдон нӕ цы ныццагътой, нӕ ныццагътой. Уый фӕстӕ та нӕм Украинарӕм дӕттой. Стыр бузныг уын иуылдӕр, бирӕ цӕссыг фӕкалдтат. Ирын та мӕгӕй калут. Мӕнӕн Хуыцау уыцамонд раттӕд, мӕ талбӕстӕ хъӕбултӕ базылдтой сӕ хӕдзӕртты дзӕбӕхӕй цы сымбӕлой. Мах нӕ хъӕбулты фӕхӕцдзыстӕм. Стыр бузныг Аза Александровнайӕн. Стыр бузныг ветераны лӕппутӕ иуылдӕр. Фидар ма мын дзӕбӕх ут. Мадзалы кӕрон хӕстонты хиуӕттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой мемориалон стенды размӕ. Фӕстӕдӕр стенд лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъолайӕн. Черхъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». 145 азы рацыд зындгонд ирон рухстауӕг, ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хъоцыты Бидзина Падойы фырты райгуырдӕй. Хъоцыты Бидзина у ацӕугӕ ӕнусы ирон интеллигенцийы раззагондӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу. Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг уыд цалдӕр зонадон куысты автор. Уыдон нымӕцы педагогикӕйы фӕдыл дӕр. Зындгонд рухстауӕг, ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хъоцыты Бидзина Падойы фырт райгуырд 1979 азы 1 апрелы Дзауы районы Тъунтъубеты хъӕуы зӕхкусӕг бинонты хсӕн. 4 сывӕллоны йӕ мад хъомыл кодта иунӕгӕй. 1991 азы Хъоцыты Бидзина ахуырмӕ бацыд Дзауы райдиан скъоламӕ ӕмӕ каст фӕцис иттӕг хорз нысӕнттимӕ. 1900 азы та ӕнтысынӕй каст фӕцис Ӕрыдоны дины семинар ӕмӕ уый фӕстӕ та 1904 азы Хъазаны дины академи. Кусын райдыдта Тбилисы, стыр рухстауӕн куыст кодта, уым чи куыста, уыцы ирӕтты хсӕн. Тбилисы ирон адӕмон театр, афтӕ ма ирон газет «Ног цард» чи уагъта, уыдонӕй сӕ иу. Активон хайад иста Хуссар Ирыстоны революцийы хъуыддаджы. Советон хицауад куы ӕрфидар, уӕд та архайдта культурон революци уадзыны фӕдыл. Хъоцыты Бидзинайы фехстой репресситы рӕстӕджы 1937 азы. 1955 азы ӕрцыд реабилитацигонд. Хъоцыты Бидзина у ирон абетӕ ӕмӕ ма ирон скъолаты къорд ахуыргӕнӕн чингуыты автор дӕр. Уыд Цхинвалы педагогон ахуыргӕнӕндоны, педагогон институт ӕмӕ зонад иртасӕн институт бакӕныны фӕдыл хъӕппӕрис чи раразмӕ кодта, уыдонӕй сӕ иу. Фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, очерктӕ, пьесӕтӕ. Тыбылты Эльвира, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Кафт» ссис дунеон фестивалы уӕлахиздзау. Ӕвзонг артисттӕ рамбылдтой Черноморский Олимпы Гран-при. Ансамблӕн йӕ бӕрзонд архайды тыххӕй раарфӕ кодта культурӕйы министр дӕр. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Кафт» та ногӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхт уӕлахизимӕ. Сфӕлдыстадон коллектив рамбылдта ӕхсӕнадӕмон фестиваль Сауденджызон Олимпы Гран-при. Культурон мадзал уагъд ӕрцыд марты мӕйы кӕрон Сочийӕ ныр 10-ӕм хатт. Ансамбль фестиваль сыххӕст кодта 6 кафты. Уӕлахиздзӕутты абон йӕхимӕ райста культурӕйы министр Зӕгъойты Рада ӕмӕ ӕвзонг кафджытӕн загъта бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, кафт алыхуызон мадзӕлтты ӕмӕ фестивальты райсы бӕрзонд цӕттӕдзинад. Ныр дӕр та ӕвзонг кафджытӕ уӕлахиздзӕуттӕ систы ӕртыккаг хатт. Нам очень приятно наблюдать за вашим ростом, нам очень приятно следить за вашими успехами и еще более приятно способствовать тому, чтобы у вас эти успехи состоялись. За время, которое мы вместе работаем, за время, которое вы находитесь, ваш коллектив, хореографическая школа, студия ведения Министерства культуры, вы уже много раз нас порадовали, за что я от имени всех выражаю вам большую благодарность. Сӕрмагондӕй бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕн. Стыр бузныг уӕм, Майя Юрамовна, Коста, стыр бузныг дӕн. Я каждый раз это подчеркиваю. Учить детей хореографии – это одно. Вместе с тем уметь их воспитывать – это достойно очень глубокого уважения и большой благодарности. Культурӕйы министр ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хореографион скъола-студийы дыууӕ рауагъдоны ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хореографион аивады. Ноджыдӕр ма дыууӕ рауагъдоны та кусын райдыдтой зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд». Ансамбль кафты къухдариуӕггӕнӕг Майя Четион бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ культурӕйы министрӕн, фестивалы хайад райсынӕн цы фадӕттӕ кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма Четион куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты хайад райсын сывӕллӕттӕн у хорз фадат ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ райсынӕн. Сӕллӕтты ӕрмӕстдӕр мах нӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ кӕмдӕр акафой. Сӕллӕтты кӕнын алхатт дӕр уый тыххӕй, что ма исты феной. Мах машинӕй уый ӕндӕр бӕстӕйы феной, ӕмӕ стӕй фӕстӕмӕ куы рыздӕхой, уӕд сын уыцы тырнындзинад уа, что тӕхуды нӕ горӕт дӕр куы уаид, ӕмӕ адон скъола фӕуд кӕнынц, алчи ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр профессор равзардзӕни, чи дзы инженер уыдзӕни, чи дзы дохтыр уыдзӕни, чи цы, чи дзы аивады кусӕг уыдзӕни. Мӕ сын алхатт дӕр уа уыцы тырнындзинадмӕ се гыццыл горӕты дӕр, се гыццыл бӕстӕйы дӕр уыцы рӕсугъддзинад куы саразиккой. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрдзырдтой Сочӕмӕ балцыл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый фӕдыл ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой фестивальмӕ ацӕуынӕн сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Чидӕриддӕр бацархайдта, шы поездкӕ мӕнӕн ахӕм возможность радта, ӕмӕ мӕнӕ кубок ӕрхӕссӕм нӕ гыццыл Ирыстонмӕ, уыдонӕн стыр бузныг. Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, хъуамӕ иудадзыгдӕр тырной стыр ӕнтыстытӕм куыд сценӕйыл, афтӕ ахуырмӕ дӕр. Культурӕйы министрадмӕ ма хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд Беларусы цы фестиваль цӕудзӕн, уым хайад райсыны фӕдыл. Ныридӕгӕн куыст цӕуы фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Спортивон галуан «Олимп»-ы уагъд ӕрцыд ленкӕнынӕй ерыстӕ «Золотая рыбка». Хайад сӕ райстой 130 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзонг спортсментӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Спорты галуан «Олимп» ленкӕнынӕй уагъд ӕрцыд ерыстӕ «Сызгъӕрин кӕсаг» 2024-ӕм хай. Фӕбӕрӕг сты хуыздӕр ленкӕнджытӕ. Спортсментӕ ерыс кодтой 25, 50 ӕмӕ 100 метры дӕрддзӕджытӕм. Уыдысты цӕттӕ ӕмӕ равдыстой хорз ӕнтыстытӕ. Ленкӕнынӕй ерысты фыццаг хатт хайад райстой йе нӕниздзинадмӕ грол кӕмӕн уыцы сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон профессионалон тренер ленкӕнын ахуыр кӕны азӕй фылдӕр. Ерысты хайад исын у сӕ цӕттӕдзинады ног къӕпхӕн. Ерыстӕм чи ӕрбацыд, уыдоны къухӕмдзӕгъдмӕ сывӕллӕттӕ аленк кодтой 25 метры. Тренер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕ программӕ сыххӕст кодтой уӕлдайджынӕй. Ӕдӕппӕт Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй ерысты хайад райста 136 спортсмены. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстойнаг богал Пухаты Роланд дыккаг бынат бацахста ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Тынг хорз мӕхи равдыста Санахъоты Алан дӕр. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй горӕт Орелы уагъд ӕрцыд стӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы богалты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат. Хуссар Ирыстойнаг спортсмен Пухаты Роланд 92 килограмм уӕзы категорийы бацахста дыккаг бынат. Уый фыццаг квалификацион тохы 12-0 хыгъдӕй рамбылдта Краснодары крайы минӕвар Андроник Альбертяны. Дарддӕр та 10-0 хыгъдӕй фӕуӕлахиз Адыгеяйы командӕйы уӕнг Роман Маркаряныл. Финалы иу ӕстӕм хайы тыхджындӕр уыд мӕскуыйаг Магомед Магомедовӕй 7-0. Дарддӕр 11-1 хыгъдӕй рамбылдта кӕсӕг-балхъайраг Кантемир Гигиевы. Ӕрдӕгфиналы Роланды ныхмӕлӕг уыд ӕндӕр ирон богал Габуты Сослан. Рауад сын тынг карз спортивон тох. Фӕлӕ та уым дӕр тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинагӕн бантыст рамбулын. Финалы дӕр йӕ ныхмӕлӕг уыд ирон спортсмен Санахъоты Родион. Фембӕлд уыд ӕндыгъд, хыгъд фӕцис 1-1. Фӕлӕ фӕстаг фӕстиуӕгджын архайд Родион кӕй сарӕзта, уымӕ гӕсгӕ уӕлахиз лӕвӕрд ӕрцыд уымӕн. Махӕн тынг важный соревнования уыдысты, уымӕн ӕмӕ отбор мирмӕ, Европӕмӕ гимнасты хсӕн. Вот ноджы мах дӕр хайад райстам. Мӕнӕн Пухаты Роланд дыккаг бынат бацахста 92 килограммы. Мӕ первенство Европы мӕ бахаудта до 18 лет. Команда России ис, сборный команда ис. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз ожидать кодтон уый, мӕн уырныдта, что хъуамӕ афтӕ хӕсса. Более того, мӕн ноджы уырныдта уый, что ноджы хуыздӕр дӕр хъуамӕ хастаид, мӕ ма финал дӕр рамбылдтаид. Фӕлӕ абон афтӕ у, мӕ се уымӕн хуыцауӕн бузныг. Вот мӕ дарддӕр та кусджытӕм сбортӕн Дженис. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕй ма майдан рамбулынмӕ ӕввахс уыд Санахъоты Алан, уый хӕцыд 80 килограмм уӕзы категорийы, фӕлӕ йын иучысыл не сфаг бронзӕ майдан рамбулыны сӕраппонд тохы. Уый тренер дӕр у Коцты Тамерлан. Нын хӕссыди Санахъоты Алан, кӕсы ма йӕхи хорз равдыста, йӕ хъӕбысӕйхӕстӕй йын ӕз райгондӕй баззадтӕн, уымӕн ӕмӕ Завихат финал фембылди, ӕмӕ масте хъыгагӕн за третье место дӕр фембылди. Фӕлӕ уӕддӕр, учитывая то, что уый иннӕтӕй гыццыл къаддӕр сау хъӕбысӕй хӕссынмӕ мӕ уый мӕ кӕстӕрӕй дӕр кӕстӕрдӕр уый тыххӕй йыл ӕз в дальнейшем уже не то чтобы рассчитывать, фӕлӕ уый дӕр сборный командӕмӕ бахаудта, уый дӕр сбортӕм визиваться кӕнджын. Мӕнӕ хӕссыди ноджы ноджы, допустим, Сидамонов мӕ мӕнӕ Кочиворси. Ну, опять-таки, уыдонӕн дӕр сӕ хъӕбысӕйхӕст ам куыд сты мӕ, в принципе, уым дӕр афтӕ хъуамӕ уыдаиккой, фӕлӕ сын хъыгагӕн гыццыл хъӕбысӕйхӕст нӕ ссыдис, а так уыдон дӕр уыдысты хуыздӕр аккаг, хуыздӕр бынӕтты аккаг. Ерысты ма ирон спортсментӕй дыккаг бынат бацахста Хъесаты Алдат, ӕртыккӕгты та систы Дзаттиаты Альберт ӕмӕ Габуты Суслан. Хуриты Батрадз, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.